Nadanon manan kakabsat iti naituding pinili ni Apo Diyos nga aldaw ken oras nga panagkakadwa tayo. Nalpas manen iti maysa nga lawas. Ket addatay pelaeng kakabsat nga agad-adal kadaytoy nga leksyon tayo iti nakapimpintas nga libro kakabsat iti Salmo. Pacheck akas iti kapadasan nyo, agbalin kuma akas di kapadasak. Nga manipod iti lesson number 1, ingga na iti lesson number 5, nga inadal tayo dinapan nga lawas. Rimang ay dimakkel, no arig na kumamula, 5 iti panagpamati tayo kana Apo Diyos. Gapu iti panangidalan ni Apo Diyos kada tayo. Kadagiti nalasbang apagaraban iti sauna nang nangruna iti paset iti adalin tayo iti libro iti Salmo. Kitagyaman tayo kakabsat agsipod ta ni Apo Diyos ket nakaimimbag. Agyaman kami met agsipod ta da kayo. Agyaman kami met kakabsat agsipod ta da kayo ket isu iti inspirasyon no apay nga daytoy nga programa. Ket isu kakabsat iti araramiden tayo. Agyaman tayo, agsipod ta, saan nga aglangan dayjay panangisiryu kakabsat kada ito nga programa. Thank you very much. Ket dawatek kakabsat nga agkararag tayo. Maminsan pa'y ama itedmi iti dayaw iti nasantuan ken man nakabalin amin anagan mo. Gapo iti nagan mo, O Diyos, inaramid mo dagiti karkarim, nga isu iti insapatam nga ited mo kada kami. Saan kami, O Diyos, nga nagkurang kadagiti bendisyon a kasapulan mi. Nang nangruna, nananam mi dayjay nga ayat mo. Nagbalin a kapadasan mi, O Diyos, nga sika dayjay naimbag a pastor mi, nga mangkadkadwa kada kami itinaldaw-aldaw. Agyaman kami kada itong eleksyon nga adalin mi Ama. Ket iti panagadal mi itatta, dawatin mi nga iti Santong Espiritum kumay iti maited kada kami. Tapno dayjay sirib nga mangted ka nami iti panakaawat. Tapno daytong eleksyon nagbalin manen nga bendisyon kada kami. Agyaman kami, Ama, tasong batam di gito'y nga kararagmi, itinagan na po may Jesus. Amen. Akas na dyan baga kakabsat. Umay kada kami, dahil panagyaman, thank you very much. Agsipot tagtultuloy, dahil panangkadkadwayo kada kami. Ada dahil may isa nga kadwa tayo kakabsat nga agad-adal. Ket iti testimonyo na isumuten iti dawdawaten iti church da nga mangited iti lesson review iti paset iti Sabbath school. She is the facilitator. Ket iti ibaga na dakkel launay pastor at tulong kanyak daytoy nga araramidem. And again, thank you very much. Ket uripay kakabsat dayjay simple nga outline nga isu iti i-share mi nga mausaryo akas pan nakidiscuss panangi facilitate you tada kayo nga rodya facilitator iti Sabbath school class no adalen tayo ti Sabbath school lesson. Again, just send me a message. No kasapulan nyo, ken kayat you, we will send you kakabsan. Kahit ko nga, ibaga kada kayo nga ni Apo Diyos ket naimbag. Iti inadal tayo din na panalawas. The immediate background kada ito lesson tayo, iso dayjay kasanok nga ikanta, iti Apo, no addaak iti ganggan na a lugar, when I am in a strange land. Kaya tinadal tayo kakabsat nga tayo ganggan na a lugar,
nga isu iti ayan tayo. Ket daytoy agdama nga panagbiag tayo kakabsat. In our particular circumstances and situation, daytoy inayaban ti author the strange land. Bunga kakabsat iti basol daytoy nga strange land nga isu daytoy lubong a pagbibiyagan tayo. Ket dumadakes. Dayjay panagbalin kakabsat nga iti panagbiag dagiti anak ni Apo Dios ket arig na rumigrigat a rumigrigat. Ngem babaen dayjay panagpamati tayo ken ni Apo Jesus. Umay kada tayo dayjay ragsak. Umay kada tayo dayjay pamati. Nga agkanta tayo latta. Dayjay kanta iti Apo. Iti lesson tayo itata, lesson number 6. Iti title na, I will rise. Bumangonak to. Ket iti paset nga mayulo ket masarakan kakabsat, iti Psalm 12 verse 5. Na isurat, basahin tayo. For the oppression of the poor, for the sighing of the needy. Now I rise, saith the Lord. I will set him in the safety for which he yearns. Dayjay inbaga na, I will rise, bumangon akto. Kitkitain ni Apo Diyos, nga digiti anak na, kit agbibiyag da iti maysa nga gangan na lugar. Kit kunana ni Apo Diyos, gapu iti inararamid Diyo. Sino katungtong na? Digijay nga nangaramid iti panagbiag digiti anak na. Nga narigat. Kunana ni Apo Jesus, nga umayto dahi panakaidadanes. Umayto iti persecution. Sino timang persecute? Ipanguluan to kakabsat iti kabusor ni Apo Diyos. Dati kunanan ni Pedro, iti kamaudyanan nga laldaw. Ti kabusor agbalinto akas maysa nga ngumer-nger alyon. Sapulin na iti alununen na. Ket dayjay nga sapulin na dagiti anak ni Apo Diyos. Dagitoy inayaban ni Apo Jesus iti Apokalipsis 14 versikulo 12. Here is the patience of the saints. Here are they that keep His commandments and have the faith of Jesus. Daytoy iti sentro kakabsat. Dayjay dakkel a panagbinosor nga dayjay a dragon. Nga usarin na kakabsat dayjay nga animal, dayjay nga ladawan tani. To persecute daytoy nga napili nga anak ni Apo Diyos nga ninaganan na santo, sika kabsat ko. Makitkita ni Apo Diyos iti paglapasatam, ket iti kunana, bumangon akto, now I will rise. Nagpintas kakabsat. Nganukit kitain tayo. Nga dayjay puso tayo ket umay dayjay panagsaebek. Dayjay panagsangit, dayjay panagladingit, dayjay panangyebkas, dayjay ngregregat tayo. Remember, yes, Jesus cares. Adda ni Apo Diyos ken ka. Iti lesson tayo kakabsat, lesson number 6. Nakita nga da iti duwa nga aramiden ni Yahweh. Akas dejiin karina, bumangon akto, I will rise. Adda iti duwa nga aramiden na. Umuna,
Yahweh will rise as the warrior. Mikadwa, Yahweh will rise as the judge. Apan tayo nga leksyon tayo, kabsat. Umuna, nga insuro iti leksyon tayo. Ni Yahweh bumangon akas maysa nga mangi salakan kadatayo. He is the warrior. Kuna nakakabsat, iti salmista, iti Psalm 41 verses 1 to 3, na isurat, basahin tayo. Blessed is he who considers the poor. The Lord will deliver him in time of trouble. The Lord will preserve and keep him alive, and he will be blessed on earth. You will nor deliver him to the enemy. The Lord will strengthen him in his bed of illness. You will sustain him on his sickbed. Yahweh, our warrior. Iti panagbibiyag tayo, kakabsat. Again, I will use the past lesson. Nga lumalasat tayo, iti may nga ganganet a lugar. Numampay ibagam nga datirigat nga paglasatan tayo. Taapay, magmagna ka nga rod, magmagnaak, iti maysa nga ganganaet a lugar. We are passing through. We are pilgrims. We are sojourners. We are strangers. Papanan tayo, ijay adaga. Ngayon sagana ni Apo Diyos nga agpay ka dati. Ngem kabayatan nga agdaldalya sa tayo. Adda kakabsat, dagijay nga kunak less fortunate ngem datayo. Adda dagijay anak kurkurapay ngem datayo. Idi kakabsat nga inkararag dagiti anak ni Apo Diyos. Apo parsuaem kanyak iti baro a puso. And God created in him, kanyam kabsat, kanyak, dahi baro a puso, inkabil ni Apo Diyos, dahi kababalin na kadatayo. Dahi kababalin iti ayat. Kababalin iti asi. Love and mercy. Ket isong nga intunno, mariknam kapsat ko nga no, dati makitam nga dahi narigat iti panagbiag na. Mariknam dahi asi. We use it, the word, it's not to sympathize with the poor. No, we are to empathize with the poor. Dayjay nga adda nga kasasaad da, marik na tayo, tapay, kasjay iti ayat ni Apo Diyos nga inmula na kadatay. Iso nga dayjay panagtulong kakabsat, kadigitoy nga agkasapulan. Anya iti connection na, kadayjay kunana ni Apo Diyos nga, I will rise, bubangon na to. Kit bumangon kakabsat akas warrior. Laglagi pa nyo, di pa nagdaldalyasat tayo. It is in a conflict. We are in the great controversy. Kit intun no pa naglasat tayo, makita tayo. Malabsan tayo. Dagijay nga agrigrigat. Kunana ni Apo Jesus, ijay Matthew 25. Agsipod ta inaramid mo, dagitoy kadagiti kanunumuan, kadagiti kakabsat ko. Since you have done this to the least of my brethren, you did it to me. Inaramid mo kanya.
Anya digidjay nga inbaga ni Apo Jesus. Nga deeds o goodness nga isu iti inaramid digidjay nga sa santos. Umuna, taraon kadigidjay nga mabisinan. Kuna ni Apo Jesus, idi nga mabisinak, inikanak iti taraon. Mikadwa, inumen kadigidjay nga mawaw. Kunana ni Apo Jesus, idi nga nawawak, inikanak iti inumen. Mikatlo, kawes, clothing for the naked. Kunana ni Apo Jesus, when I was naked, you gave me clothes. Uri pa'y kakabsat da jay panagbisita tayong kadig jay masakit tinadday jay pagbalunan. Kunana ni Apo Jesus, when I was sick, you visited me. Idi nga na ibagana da ito'y kunadig jay nga sa santos. Apo kaano da ka nga nakita nga nagbisin na wow, lamu-lapo ken masakit. Kunana ni Apo Jesus, when you have done this to the least of my brethren. Isunga kunana da jay nga salmista, blessed is he who considers, sino? Dagiti na panglaw. Taapay, the Lord God, Yahweh the warrior, will deliver him in time of trouble. The Lord will deliver him in time of trouble. Sa ninayunan kakabsat ni Apo Diyos da karina, the Lord will preserve him and keep him alive and bless him and will not deliver him to his enemies. The Lord will strengthen him in his bed, in his illness. You will sustain him in his sick bed. Kunana ni Apo Jesus, the Lord will deliver him. No kastoy iti aramidem kabsat ko. Kastoy iti aramidem dagiti anak ni Apo Diyos. Kunana ni Yahweh, bumangon akto, and I will be your warrior. At di tinabasa kakabsat nga may isang istorya. The Cathedral of the Armless Christ. Ada kanu iti may isang nagdakkel nga cathedral. Iji samwanan na, ada kakabsat iti may isang statue of Jesus Christ with his hand outreach. Iti may isang rabi yung may digitay awan ti mararabid da. Nalada digiti pang-or, nalada digiti bats, and then, sige, minalo that statue of Jesus. And it turned into pieces. Kabigatan na, nakita digiti nga tattao, awanen da yung statue of Jesus. Kunana da yung minister, ijay nga cathedral, we will have to restore the statue. Inayaban na digiti kalalangan nga sculpture kakabsat, ijay nga syudad. And they gathered all the broken pieces, and then one piece after the other, pinadas da kakabsat to put back the statue of Jesus. Ngem adda kakabsat, iti saanda nga maaramid. Idin nga naaramid dan the statue of Jesus, it was re-erected. Awan dagiti ima dayjay nga statue. Kunana dayjay nga minister, let it be that way. Sa impakabil na kasabsat dayjay inscription,
ije baba, kunana da jeng inscription, I have lost my arms. Will you be my arms? Napukaw ko digiti imak. Di lang mabalin nga sika dayjay nga imak. Iti kahit ni Apo Diyos, sika kiniti siya. Iti extension dayjay nga ayat na. Sika kiniti siya. Dayjay nga mangited iti panakatulong dagijay nga less fortunate. Kating karina ni Apo Diyos, He will deliver you in time of trouble. He will preserve you from your enemies. And then He will take care of you when you are sick. Kuna nakabsat, ti salmista, iti Psalm 18 verse 6, in my distress I called upon the Lord. I cried out to my God. He heard my voice from His temple, and my cry before Him even to His ears. Agdingdingag ni Apo Diyos. Kitkitain na ka ni Apo Diyos. Amuna digiti anak na. Nga inikan na dahi ayat. Kaday baro nga puso, baro akababalin nga isuti inted na kadatayon. Jehovah will rise as the warrior. Kunana ni Isaiah, kakabsate, Isaiah 31, verse 4 and 5. For thus the Lord has spoken to me, as a lion roars, and a young lion over his prey. So the Lord of hosts will come down to fight for Mount Zion and for his hill. Nagpintas kapsa. Ket ni Jehovah bumaba. Anya aramidan to fight. Ta isu iti warrior tayo. Sana yung tuloy ni Isaiah, the Lord of hosts defend Jerusalem. Defending, He will deliver. Passing over, He will preserve it. Sino ti adda di syudad, dagiti anak ni Apo Diyos? Sino ti protektaran ni Apo Diyos? Sika, kensya. Mikadwa nga paset ti leksyon tayo kakabsat. Bumangunak to, kunana ni Jehovah. Jehovah will rise as the judge. Bumangon ni Jehovah akas ukom. Iji Salmo 99 verse 4, na isurat ket basaen tayo kapsat. The king's strength also loved justice. You have established equity. You have executed justice and righteousness to Jacob. Ni Jehovah ayatin na iti anya. I like that. Justice. Apay, sino iti kang kanayon kakabsat nga mapagpapasok? Dagiti anak ni Apo Diyos. They are passing through the strange land. Ket intun kakabsat, no daytoy nga judge ni Jehovah. Ket aramidin na dahi panangukum na. Ipakita na dahi kinahustisya na. Iti aramidin na kakabsat. Isu iti ingkanta iti salmista. Iti Psalm 132, verse 7, 8, sa tayo tumapan iti 13 to 18. Let us go into His tabernacle. Let us worship at His footstool.
Arise, O God, in your resting place, you and the ark of your strength. Anya ti kuna digito nga sa santos. Idi nga mapanda kakabsat, ije tabernakulo. You must understand that the tabernacle, the sanctuary, isudeji in bagana ni Apo Jesus ken ni Moses. Mangaramid kayo iti sanctuaryo ko na. Tamakipag na edak kadakwada. Intun lumapan kakabsat, digito yung asa santos. Iti bagada, bumangon ka Apo. Arise, O Lord. Apay, for the Lord has chosen Zion. He has desired it for His habitation. This is my resting place forever. Here I will dwell, for I have desired it. I will abundantly bless her provision. I will satisfy her poor with bread. I will also clothe her priests with salvation. And her saints shall shout out for joy. There I will make the horn of David grow. I will prepare a lamp for my anointed. His enemy I will clothe with shame. But upon himself his crown shall flourish. Dua nga grupo. Dagijay nga nagayat kani Apo Diyos, isu iti inyarig na dagijay nga adda ijay Sion. They are in Zion. Dagitoy kakabsat, dagijay papadi, dagitoy dagiti sa santos. Kunana ni Apo Diyos. Denggan nyo, DJ, in bagana, I will clothe her priest with salvation. I will prepare, kunana, I and her saints shall shout for joy. Instead, kakabsat, anya kapadasan tayo tata. Lesson number 5. Magmagna tayo itigan-gan na et adaga. Kabayatan nga magmagna tayo itigan-gan na et nga daga. Agarubos dagiti luluwa tayo gapu itirigrigat. Ngem uray no kasano itirigat saan nga deje ko na tayo haan ako mapsot. Saan nga agrigat. Saan tayo nga ibatan deje panagpamati tayo. Isungain karina ni Apo Diyos, kalpasan kadaytoy. Dagiti sa santos kunana, ket islaaw danto dagiti ragsakda. From crying, they will shout for joy. At dadigijay nangaramid ti panagbiag dagiti sa santos anarigat. Sino digitoy? They are the enemy. Kunana ni Apo Diyos, and his enemies I will clothe with shame. Kausak to iti panakaibabain. Ijay kakabsat sanctuary. Isu iti ayan dayjay nga ukom. The judge who loved justice is in the sanctuary. Kabayatan iti panagbibiag tayo kakabsat itata. We are being separated. Dualaen. The saints and the wicked. Dualaen. The saints and the wicked. Ni Apo Diyos itid na iti bendisyon kadagiti anak na dagiti sa santos. Sana ibaga kawusakto iti pan nakaibabain dagijay akabusurda. These are the wicked. Maipan kada tayo kakabsat no adalin tayo iti last day events. Nga ni Apo Diyos tumaderto ang mangibaet akas ukom dagiti anak na.
Naisurat kakabsat ni John. It's Revelation 15 verse 5 to 7. After these things I look, and behold, the temple of the testimony in heaven was opened. Nakita ni Juan kakabsat, dayjay templo iti langit, anya iti nakita na. And out of the temple came 7 angels having 7 plagues. Nakita na ti 7 nga anghel, nga awit-awit da dayjay 7 a malukong, nga ayan dayjay 7 a saplit. Apay, kunana ditoy, then the 4 living angels, creatures, to the 7 angels. Kunana di gito yung upat as bibiyag ng animal. Nga igumda, dayjay, nga 7 a saplit. Nga ayan kakabsat dayjay, pungtot iti Diyos nga awan iti lalaok na. Kunana ti leksyon tayo, bumangunak to, akas ukom, nalpasen ti panangukom, ket apanto nga ibuyat, dagitoy apito nga anghel, dagitoy pungtot iti Diyos. As a church, we are studying the 7 last plague. Sino iti pakaibuyatan na? Dagitoy akabusor dagiti sa santos ni Apo Diyos. Dagitoy nga nangaramid iti panagbiag dagiti sa santos. Nga narigat iti panagnada iti gangan na et a lugar. Adalin tayo iti sabali kakabsat nga gundaway. Dagitoy 7 a saplit. Kabayatan nga agrigrigat dagitoy nga kabusor ni Apo Diyos. Ta iti kunana nga rod ni Apo Diyos, His enemies I will clothe with shame. Ket dagiti kabusor mo, dagiti kabusor ko. Kawusan ni Apo Diyos iti panakaibabain. Dagiti apito a saplit. Isu iti panakaparigat. Boil. Dagiti manipod iti tugaw di agituray. Nga mga pangulo iti panakaparigat mo. Panakaparigat dagiti sa santos, panakaparigat tayo. Kabayatan nga agbibiyag tayo, iti gan na et adaga. Lakaman nanto, tipungtot ni Jehovah, Yahweh. Isu na nagbalinan nga ukom. Anyan to kakabsat ti aramiden, dagiti anak ni Apo Diyos. Sikaken siya. Kabayatan nga agrigrigat digitoy, tama ibuyat kadakwa dagiti 7 a saplit. Anyan to ti aramidem, anyan to ti aramidek. Maikadwa tayo to kadigiti amin nga inayat ni Apo Diyos ang may salakan. In Revelation 15 verses 2 to 4. Kunana, then I saw like a sea of glass mingled with fire, and those who have the victory over the beast, over his image, over his mark, over his number, standing on the sea of glass, having the harp of God. And they sing the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lamb, saying, Great and marvelous are your works, Lord God Almighty. Just and true are your ways, O King of the saints. Who shall not fear you, O Lord, and glorify your name? For you alone are holy. For all nations shall come and worship before you. For your judgment has been manifested. Adakan to di jay. Adaak to di jay. Kadwa tayo kakabsat di kita saan ang mabilang the great multitude.
At dati duwa kami nga grupo di 144,000 and the great multitude. There are so many studies and debate about these two groups. And I would like to tell you, I don't care. Iti kayat kulaan, adda akto, babaen ti parabor ni Apo Diyos, nga makikanta kadua digiti sa Santos, daytoy kanta ni Moses, kanta iti kordero. Anya iti kantata ito, sika o Diyos iti nangukom. Gapu dahi ukom ni Apo Diyos, sika, insalakan na. Gapu dahi panang protektar ni Apo Diyos, sika, insalakan na. Taapay, inkarina kakabsat, bumangunak to. Dahito Diyos nga agay ayat ken ka. Kitkitain na ti paglasatam kapsat ko. Umayto, ibait na kanto. Akas maysa nga maingel, nga mangisalakan ken ka. Umayto, ket ibait na kanto. Akas maysa nga ukom. Tapno maisina ka, nga agpaay itipan na kay salakan. I like the promise of God, iti lesson tayo. I rise, bumangon akto. Kunahanan ni Jehova. Dayjay akarina, agpaay kanyam. Dayjay akarina, agpaay met kanyak. Laglagipem kabsat ko. Kabayatan nga mag-aglablabas tayo itirigat. When magnatayo ko na tayo in our strange land. Itarami din tayo, let our grip, dayjay man pinagput-put tayo, kadayjay nga iman ni Apo Diyos. Babaen iti pamati. Tumibtib kuma. Taapay, in karina, I will rise. God will be your warrior, and God will be your judge. Awan ti pagbungam, awan met ti pagbungak, because we are in God's side. Ni Apo Diyos ti madaydayaw kakabsat. Ni Apo Diyos iti dayawin tayo. Agkararag tayo. Agyaman kami ama kadayjay karim. Bumangon akto. When si kanto dayjay maingel nga isu iti tumakder nga mang protektar, mangidependar kada kami. Iti tiyempon to Diyos iti panagrigat. Umay kanto kada kami. No adda di kiti kakabsat o Diyos itatta. Nga dadangan na ilait iti pagkatri iti pagsakit. Saksakit. Di mabalin aramidem di ingkarim. Nga asidig kanto kadakwada. Ket ipatay mo o Diyos iti makanawan nga imam kadakwada. Mabangaran da kuma. Nang nangruna maagasan da kuma. O Diyos, aglalasat kami kadigiti rikat. Nga magyaman kami ta si kadayjay hukom. Si kadayjay hukom o Diyos nga mangkita. Kadigijay nga parparabor nga kahit mangiter. Nga magyaman kami ama. Ta saan mo nga kitain dahil jay kinaman nagbasol mi, ta idi nga inawat mi iti anak mo. Dagijay nga kinagpanagkurang mi o Diyos, isun iti kinaluban, dahil naan-anay akababalin, the perfect character iti anak mo. Agyaman kami ama, awan iti pagdanagan mi tata, nang nangruna awan ti pagdanagan mi iti masakbayan. When lumasat kami to o Diyos,
Kadagiti narigrigat nga paset iti panagbiag iti lubong. Nga magyaman kami, ta insina na kaminton, intunok palubusam dagiti pito nga anghel, nga ibuyat da, dagiti pito a malukong iti pungtot mo o Diyos. Salakniban na kami. Kada ito yung agdama, ingato mi o Diyos iti panagdayaw mi ken ka. Tapudno ka nga Ama, pudno ko nga Diyos, in karim, bumangon akto. Saan ka o Diyos nga naglangan, nga mangipakita iti ayat mo kada kami. Agyaman kami, itinagan na po may Jesus. Amen. Ken Amen. Dahito yung eleksyon, personally, idadadala kabsat, gave me the encouragement. Tapay, naamuan tayo. Dayjay karina ni Apo Diyos, bumangon akto. Nabindisyonan ka? Nabindisyonanak kabsat. It is a declaration. Nabindisyonanak. Ingana no may ngalawas manen. Adalin tayo iti lesson number 7 ni Apo Diyos ti mangbindisyon kada kayo. Ay ayatin na kayo ni Apo Diyos kakabsat. Ay ayatin na kayo man. Imbag nga rabi tayo mamin.